Макоши, дӀало и Макоши. Макош хьуна дагар ду. Хьан мамас ду ала боху, боху. ДӀало и Мамикших. Амма дела, дела ди. Кхуза дӀалацо телефон ма колаш. Боху, ду-кх, а? ХӀуманаш сайга ца дийци дуй, кӀира даьккхина бен воьдуш воццушехь, эха шарна дазах сетта ахча дӀаделла ас. Эха шарна баа мала а эцна ас царна оцу чу, а? Массо беран иммунитет на 100% хьала яьккхина сайна ма ван. ХӀетте а зударий хила гой, хӀокху ансамбле вукху вочу. Уьш ма бу и зударий. Уьш мел коварный бай, церан шайн планаш кхочийча, цара беран милла боккхур ца руккхур, понимаешь? Цундела вай церан куьттар ян кӀира доккхур дац, цхьа кӀирий, цхьа дей. Моего, моего. Сосед аэропорт, мои жгут. Где состоишь? Кто сосед? Тамуса звонит. Алло, Тамусочка. Как раз вот телефон тату я чорксала. Ой, аэропорт. Ой, аэропорт. Вот, сама с аэропорта. Калмыкия, а, Калмыкия. Папа, знаешь, что такое? Калмыкия, Беркате ду, Беркате ду. А, дика ду, дика ду, а. Ну, какие кемника, газель шу, кемнаш дац. Газель шу, газель шу. Кхо меттиг ю, кхо меттиг, кхо меттиг, Аллах, кхо меттиг ю. Дика ду. Базах, ма цӀот ю. Ай, дӀа аьлла, дӀа ма ца эли, ахь цо. Ма яц хьайн телефон аьлла, дац, хьо ца лаьа. ХӀун баьхна телефон? ХӀун баьхна телефон? ХӀун баьхна? Эй, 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 я да свет, баьхна. Около ходить, дверь. А, убийца, убийца чемоданов. ХӀан, хӀинца къа бакъ бен яц со. Ахь баьхьара хӀокхунна цхьа шиш дукхар дац. Кхо шиш кӀезиг хуьлуш хилла хӀокхунна. Алло? ЛадугӀу догӀуш бу, Сади. ХӀинца ахь телефон ца тоьхнехьара, сан шоке хир яра. ХӀун хилла, сан собар дехьа, хӀун хилла? Мила елла? Вай хӀинца еллехь, соьга хӀун де боху? Вай со хӀун дан воьду цига, хьо вохь цига? Всё, кхин соьга тезета боху, и телефонаш ма етташ. Теперь меня ничто не остановит от отдыха. Goodbye. Ага. А хӀун хилла, мила елла? Вай чоба саца даьй, дуьхьал бойла меца суна, вай. Мила елла, хӀун хилла? Вай Бусани хир учительница, кӀентан тун ден, нен нана елла боху, Надежда Николаевна, ладогӀий? 120 лет кхаьччул хӀара, хӀокхунна чул дуьне гинчун бала хӀун гӀал дара? Вай хӀара ма ю Ленинан кхаж тесна хилла. Вай хӀун дика хьалкхетар ю цунна? Кхаьччух тера ду, хӀокху дуьнен чохь со вац ца хууш хилла иза. Надежда Николаевна тезет ву со. Аръял дагахь вий хьажа? Короче, хьаяла телефон, хьаяла, хьаяла. Всё, вай дӀакхаччалц и суна телефонаш хьал ма латийлаш. Достаём запасные телефоны. Эти, дика мичахь ду гӀайшун? Мичахь? Вай доцчохь ду. Ну, вай цига дӀакхочур ду. Во. Объявляется посадка на рейс 244, Грозный Стар. Офигеншн, Стамбул. Раз, раз, раз. Сухеши. Баки, говорит Бусани. Тамуса, Апато, перекрыть все запасные выходы.